Hola, buenas amigos, ¿qué tal? Yo soy Virus, sean bienvenidos nuevamente al canal. En el video de hoy vamos a estar haciendo la revisión de los auriculares iGo TA85, unos auriculares con un muy buen sonido y con cancelación de ruido por un precio relativamente bajo. Si quieres conocerlos, quédate hasta el final de este video. Empecemos. Los auriculares iGo TA85 nos vienen en esta caja, la cual está hecha de cartón en color rojo y blanco. En su exterior no vamos a encontrar impresiones de los auriculares, pero sí tiene este plástico transparente en la parte de enfrente que nos va a permitir ver el estuche de los mismos, mientras que en los demás laterales nos trae algunas de las especificaciones. Dentro de la caja tendremos un manual de instrucciones bastante amplio, escrito solamente en el idioma inglés y el idioma chino. También nos trae un cable USB-C para la carga de los auriculares. Nos trae una pequeña funda con dos pares de gomas de ajuste extra para nuestros oídos, las cuales tienen diferentes tamaños para elegir las que mejor se nos ajusten. Y por último, dentro de la caja vamos a encontrarnos con los auriculares juntos con su estuche de carga. En cuanto al diseño, estos auriculares están hechos de plástico que en conjunto tienen un peso de 95 gramos y se fabrican tanto en color blanco con amarillo como en color negro con gris. El estuche tiene una apariencia rectangular con todas sus esquinas ovaladas. En la parte de enfrente encontraremos el logotipo de la marca y una pequeña luz LED que nos va a indicar cuando los auriculares se estén cargando. En la parte de atrás nos trae una especificación referente a la batería del estuche y en la parte de abajo es donde vamos a encontrar el puerto de carga USB-C. Tanto la tapa como la base de carga de los auriculares nos cuentan con imanes que van a permitir una mayor protección y fijación de los auriculares al momento de cargarlos o para guardarlos. Los auriculares en cambio son de cuerpo ovalado y les sobresalen los típicos palitos que en su parte más baja tienen los pines para la carga junto con la entrada de micrófono. En su parte más alta vamos a encontrar la base para el control táctil y una pequeña luz LED que nos va a indicar cuando los auriculares se están cargando y también cuando estos están encendidos en espera de conexión. En el exterior del cuerpo de los auriculares también vamos a encontrarnos con algunas entradas que, además de liberar la presión de los auriculares, van a servirnos para la cancelación de ruido con que nos cuentan estos auriculares. Y por último tenemos los altavoces que los encontraremos en la parte de enfrente de los auriculares recubiertos por las gomas de ajuste. Todo el diseño de estos auriculares permiten que estos tengan certificación IPX4, lo que quiere decir que no cuentan con ningún tipo de protección contra el polvo, mientras que en cuanto al agua estos nos pueden aguantar goteos, por lo cual los vamos a poder utilizar para hacer ejercicio, pero eso sí que no podremos sumergirlos. Para la conexión, los auriculares nos cuentan con un chip de Bluetooth 5.4, el cual alcanza un rango de conexión de hasta los 10 metros, y para conectarlos simplemente debemos encender los auriculares y buscarlos en nuestro dispositivo móvil con el nombre iGo TA85 y simplemente los seleccionamos para establecer la conexión y empezar a utilizar estos auriculares. En cuanto a la energía, el estuche nos cuenta con una batería de litio de 380 mAh que en teoría nos deberían cargar los auriculares unas 5 veces y esta nos tarda en cargar hasta 2 horas. En cambio, los auriculares nos cuentan con una batería de 35 mAh cada uno que nos promete unas 6 horas de uso continuo, y esto con la cancelación de ruido apagada. Y en mi experiencia utilizándolos con la cancelación de ruido activa, no he tenido ningún tipo de problemas con la batería, ya que esta me ha durado bastante tiempo. Y en cuanto a los controles táctiles, estas son sus funciones. Con un toque a cualquiera de ambos auriculares vamos a poder pausar o continuar con la reproducción que tengamos puesta, y de este modo también podremos responder o terminar con las llamadas de voz. Con 2 toques al auricular izquierdo podremos pasar a la reproducción anterior, mientras que con 2 toques al auricular derecho vamos a poder pasar a la reproducción siguiente. Con 2 toques a cualquiera de ambos auriculares vamos a poder rechazar las llamadas entrantes, y por último con un toque prolongado a cualquiera de ambos auriculares vamos a poder cambiar entre los diferentes modos de cancelación de ruido con que estos nos cuentan. Algunas cosas que no vamos a poder realizar con los controles son tales como subir o bajar el volumen o encenderlos o apagarlos.
Y ahora llegó el momento de hablar del sonido de estos auriculares. Los iGo TA85 tienen unos altavoces con un diámetro de 13 milímetros y una impedancia de 32 ohmios que le permiten un volumen de audio bastante alto. Su frecuencia de muestreo va de los 20 a los 20.000 Hz y en cuanto a la calidad de audio, esta es de alta definición, calidad que se nota sin importar el tanto que subamos el volumen. Los auriculares también nos cuentan con unos bajos bien potentes y una muy buena ecualización. Los sonidos agudos y graves están bien ajustados y particularmente no siento ninguna alteración en el sonido. En cuanto a la cancelación de ruido, sin ser la mejor del mercado, esta funciona bastante bien y esto se nota cuando cambiamos entre los distintos modos, que son los siguientes. Tenemos el modo de cancelación de ruido activa, que es el modo más potente y que busca reducir al máximo el ruido exterior. También tenemos el modo de transparencia, que va a realzar el ruido exterior para que nosotros podamos estar al pendiente de lo que está pasando a nuestro alrededor. Y por último nos da la opción de apagar la cancelación de ruido, esto en caso de que queramos ahorrar batería. Algo que también se debe destacar de estos auriculares es que las gomas de ajuste sellan bastante bien para un mayor aislamiento y enfoque del sonido, que suponen de por sí una ventaja. En mi opinión son unos muy buenos auriculares y que por su precio actual de $21 nos ofrecen mucho, así que sí te los recomiendo si estás pensando en comprarlos. Y muy bien amigos, hemos llegado al final del video, espero les haya gustado y les haya sido de mucha ayuda. Si ha sido así, no se olviden de dar me gusta y de suscribirse si no lo han hecho. Nos vemos en el siguiente video.